Ndikhulupirira kuti nkhope imene ili pa skrini siyachilendo kwa inuyo. Ameneyi ndi Mutale Mwanza, mmodzi mwa anthu odziwika bwino ku dziko la Zambia komanso dziko la Malawi. Koma bwanji timve mbiri yake, nkhani yake, chiyambi chake komanso moyo wake. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Mutale Mwanza ndi mzimayi wa malonda osiyanasiyana amene kwambiri ndi za media. Mutale Melissa Mwanza anabadwa mchaka cha 1987 pa 22 Oktoba mtawuni ya Kitwe ku Copper Belt, limeneli ndi dziko la Zambia. Bambo ake ankagwira ntchito ku migodi. Banja la kwawo anabadwa ana 5 ndipo panopa anasala ana 4. Mayi ake ankagwira ntchito ku kampani ya Zamtop imene ndi kampani ya mafoni ku Zambia. Moyo wake kuyambira ali mwana unali ofewa kwambiri kuyerekeza ndi Amalawi ambiri mmene tinakulira, komanso even kuyerekeza ndi Mazambians ambiri mmene anakulira. Tione za skulu yake. Anaphunzira skulu pa Ghana Trust Primary ndipo anaphunzira secondary yake pa Imbenga Girls, imeneyi ndi skulu ya Catholic, ndipo college yake anapita pa Zamso College. Nthawi imeneyi nkuti bambo ake atangomwalira kumene, ndipo kumeneko ankapanga business administration. Iyeyu sanasirize sukulu chifukwa anapasidwa mimba nthawi imeneyo ali ndi zaka 19 mu semester yachiwiri, ndipo mwamunayo anamukwatira ngakhale kuti mayi ake anali onyinyirika kwambiri komanso anali okhumudwa kwambiri kuti mwana wawo watenga mimba malo mopitiriza sukulu. Ali ndi zaka 20 Mutale Mwanza anabereka mwana wake, ndipo bambo wa mwana uja anamkwatira. Mu nthawi imeneyonso ku Kitwe anasegula radio imene anali atangoyisegula kumene, ndipo ankafuna anthu okuti akagwire ntchito. Mu nthawi imene mwana wake anali ndi miyezi 7, Mutale Mwanza anapita ndikukayisira mwayi wa ntchito kukakhala presenter, ndipo zinatheka. Anakhala host wa breakfast show, koma izi zinawononga banja lake chifukwa atagwira ntchito kwa zaka zitatu anasiyana ndi mwamuna wake. Anasiyana chifukwa nthawi imene ankagwira ntchito ku radio kuja anayamba kupanga chibwenzi ndi munthu wina amenenso anali okwatira mu nthawi imeneyo ogwira ntchito ku radio komweko. Izi zinabweretsa mpungwepungwe m'banja lake la Melissa Mutale Mwanza kwa nthawi yayitali, mpaka zinafika nopo kuti mu banja anakhalamo zaka zitatu pamene chibwenzi chinakhala zaka 4, zimene zikutanthauza kuti banja lake linatha padadusa chaka chimodzi ndikuzathesa chibwenzi chake chija. Koma mu chaka cha 2009 iyeyo anapeza diploma in journalism. Atagwira ntchito zaka zokwana zitatu, pressure inachuluka kwambiri yoti wapanga chibwenzi ndi munthu okwatira, komanso chikhulupiriro ndi mwamuna wake panalibe, ndipo anachita resign ku ntchito. Banja lake linatha ndipo anapita mdziko la South Africa kuti akagwire ntchito. Atapita ku South Africa anapeza ntchito ku TV ndi kupanga programu ya Good Morning Africa. Anagwiranso ntchito pa Planet TV ndi radio. Anagwiranso ntchito pa African Magic. Anakwanisa kukhala ndi show ya kumwetso. Izi zinampangisa kukhala foreigner wa ku Zambia oyamba kugwira ntchito ndi kukhala ndi programu yake pa African Magic, kukhala ndi programu ya kumwetso imene inali yokhuza ndi lifestyle. Mothandizidwa ndi anthu osiyanasiyana komanso munthu amene ankapanga nawo chibwenzi mu nthawi imeneyo, anakhala akupanga produce program komanso anakhala presenter wa program imeneyo kwa nthawi ndithu kwa ma season okwana 3. Patadusa zaka zitatu anabwerera kuchoka mdziko la South Africa kupita mdziko la Zambia kumene anakakhazikika, ndipo anakajoina Hot FM kumene anaboleza. Mutale Mwanza ndi kukhala patopo kumene ankapanga mashow osiyanasiyana kwa zaka ndithu zokwana 4. Kenaka anachosedwa ntchito pa 24 February mchaka cha 2001
kusatira uthenga omwe anayika pa Facebook zimene mapeto ake anapepesa utu unali mlandu wa cyber bullying. Komano ngakhale kuti iyeyu anachosedwa ntchito, izi sizinamubwerese stress chifukwa mu nthawi imeneyi anali ndi ntchito zingapo. Iyeyu wagwiraponso ntchito ngati voice artist wa mabrandi akuluakulu monga Samsung mchaka cha 2013. Mutale amapanga show yake imene imatchedwa kuti The Mutale Mwanza Show. Show iyi imachitikira ma platform ake a social media. Ali ndi ma followers ochuluka kwambiri ndipo iye amazitchula yekha amene kuti ndi M Nation. Mutale Mwanza anajambulapo Kanema amene ankaonesa akugwedeza thako alipogona. Kanemayo anafika pa masamba a mchezo ndipo anthu ambiri anali ndi maganizo osiyanasiyana ndipo anthu ambiri anayankhapo zinthu zosiyanasiyana potengera ndi status ya mayiyo komanso ndi nkhani mmene amadziwikira nayo mayiyo. Mutale Mwanza ali ndi ndalama zokwana $2 million. Chuma chake amachipeza mu ntchito zosiyanasiyana zimene amagwira. Mwana wake atafika zaka zokwana 16 anamugulira galimoto ya mtengo wapatali kwambiri. Palibe nkhani iliyonse yokhuza ndi relationship kumoyo wa Mutale Mwanza, moti Tigreen zimaoneka kuti amangocheza monga ma friends chabe. Iyeyo ali single. Ngati mungafune kuyesera mwayi mukhonza kuyesera mwayi. Dzina langa ndi Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Ndangokupasirani background kwambiri ya Mutale Mwanza, osati moyo wake mmene amachita live panopa. Koma ngati mungafune kuti tipitirize video iyi kuti mwina mwake tilangosole zokhuza ndi lifestyle yake, kuchuluka kwa chuma chake, magalimoto ake, kazovala zake and those kind of stuff, feel free to comment in the section below. But I've been Sam Mavita and subscribe. Bye.